Itabweranso kuti nayipereka kugulu la pano kuti pano pali ngongole yokwana 1.5 million imene ikuyembekezeka ikaperekedwe ku Salima Town Assembly. Ndiye Sharifa Mwaita amene mamu nkhani isanayisirire makhale kwaenda m'maganizo mwawo. Kwa hiyo tinaona kuti asamange apeze mwina anthu amene angatithandizire pamsiku pano kuti msiku uno. Nde alhamdulillah, iwo atimakamanga atakumana ndi donor amene inshallah kwa yake amene akuthandizira ndalama amene analiza shereja imene ili 1 million. Ndiye mwina mwadauka kuti ndalama imene yakuweka ndani ndi munthu amene abwera zipereke pa manja mwake kuti aliyense akhale akuona kuti mawa ndikuja kuno pasakhale anthu kapambakamba. Ine sikutoza mapadera chama amamushikwa mwayi waine kupanda iwo singapere chinthu tino tinali kuongea limodzi inenso kwa hiyo kupanda iwo asakupira upande timagwira ntchito chimopatizana. Nde tinosatana chama kwambiri ndimapasa chayo mawe nawe kwani wakuya kueleza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Allah Subhanahu wa taala. Salam juga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soal pokok ini yang disunnah salat Jumat. Maksudnya dari semua beliau sendiri terus di kembali sana sebuah beliau. Kita kami akan semua mengusul dari bawah yang sedikit beliau. Malo zikomelelelera ifuna pambiri panopa anthu wamaliwa mapropati chale ngongole ngoma ndichinofe pambiri sichiona kuti maphafu okongola wamasiye kapena wachuma maboma amoyakazikamana chinechechandikuta pambiri ndipo ndakhala ndikuyenda kufunafuna patali yako ndikutichandisa nditayenda nditamuuza munthu amene ndiwo angabwere pamtiona sakhali imene dzulo angatanditsimikizidwa nakuti ine ndikuona kuti ingatingapezana chimene chitapezana nazo sa Plan House. Nkhani ya Plan House yakuta pambiri malawiro na Asilamu onse pakufuna kulandira malo ya Asilamu. Ndiye zimene munthu amene angatanena kuti imene special program imene kupereka ndalama yokwana 1 million ina yotsalayo kuti muthe kusonkha. Ndachitenga chimene chija kwayitanitsa chair kuti kanini imene meeting kwafotokozera kuti chimene chinishachitake kuti nkhani imene imene tipeza nkhani yabwino kwambiri imene mwina pamene pakuona dzana kudzukira dzulo simayembekezera kuti ikhoza kupeza. Koma Allah subhanahu wa ta'ala manna Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala kuchera chisoni kupanira zinthu zabwino. Nkhani yabwino yombawo kutakuza nthawi kukwana ten past eleven ndanyulidwa sokoni ndi munthu atamina kutelefoni amene kuti 500,000 ndiso ndi munthu wopano kuti masoko ako 1.5 million ipereke kompano kusikuyang'ana koma adzapereka kuti tikhale ndi bill imene ikusonyeza ngongole imene tili nazo town assembly kuti azipereke ndipo zikadzabwera tenga kukapati izo zina zimene panopa azatola kukumbukira ndikuona kuti akubwera ndizo pa ndizo zolali zekubwera kuti zamangezimezi izo ndi zina zimene mwayi wakubwera pano pasalima timayang'ana nazo kupeza ndi chathu chimene chilipo kunena kuti tiyeni tikati masopera kuyang'ana kunena kuti nyumba iliyafa inomwa nyumba yabwino koma sikatikwaniza koma tiyeni kumva maproposal kuti plani ya nyumba ikwakusanga muyang'ana za bill of quantity kugati yang'ana nyumba imene tichekecheka kulowa ichi simenti yani nyumba zonse zizikhalira zikatakwenda zimene zikafuna ndimene ikomekosokwana pese 15 million 10 million neyakaaaaao kumatithandiza pang'ono ndimene tikayenere kupangika. Koma tiyang'anenso kunena kuti chifukwa chani ifeyo. صل على محمد، صل على محمد. Mwina tiyang'ane sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitino kwambiri sikinayang'ane zimene atena nazo sizotaka zimazibana koma ndipo yang'ana zimene azipeza chakachi osati chaka 2020 2019 no, koma 2021. Allah subhanahu wa ta'ala alipata kiwango cha pili basi chimekuja ndio Allah subhanahu wa ta'ala tena anaongeza zakati nyingi imekuwa pamoja zatu zote zinaziweka chiyawa kulipa uzimaji ya kusikia na kama zote wanaona inaizizana inayoizizana sinikacheso kumpata munthu wina kumene kumalima kajiyeyo anali koma mwayiwala kuti Allah subhanahu wa ta'ala amene anali kumene kuno kunalibe pamukatenda chimanga chija kuyika pansi palibe amene anagona kuyembekeza umene kuchochichika mamene ndikhalepo mpano ndichione mmene chingamerere ta koma Allah subhanahu wa ta'ala amene anameretsa ndikuchikuza ndikuchazika pointi yoona kuti iwe kuona kuti akhoza kukaocha kenaka acha uma kenaka kukakolola ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mulungu ikhauja amene akunena kuti chimanga chimene mukhoza olima mvula ya Allah subhanahu wa ta'ala ndikuthirira mupereke zakati kwakuti koma sitikupereka. That's why imakhala kosawa koma nzathu achimwenye maarabs mmene akupangira zinthu zawo ndizochepa koma amazigawa. Allah subhanahu wa ta'ala amapereka baraka. Tiye inafeso tiyambe zimenezi osati tiyambe kumanga nyumba iya koma tiyambopata saije kupereka zaka wamvera chisoni anthu ena kuthandiza kenako kuzono ngati manyumba imanga ndekha mazinyumba ija takhala kuti ndalama zija zilipo zimenezo ndi zina zimene mwina tikhoza kumaziyang'ana kwambiri tikamapanga zinthu zathu ndipo oyembekeza zathu kungopezo zimene akubwera zina ndizo zimene amatoatimikamenano ndi mmene chithandizocho tachipezera. Chithandizo chimene ndicho pera chimabwera chifukwa cha anthu ukamalankhula chilankhulo chawo zinthu zofunikira kwambiri amaona kuti ndi mbali. Tiyeni anazo tigatutsasopa madrasa zinthu zofunikira kwambiri kale madrasa amaona ngati zinthu zophunzitsa anthu osauka anthu olemera nawo samapita ku madrasa ankaona kuti koma atipita ku masukulu aboma. Lero munthu wolemera kwambiri amene ali patsogolo kwambiri kuphangila malo a munthu osauka pamwe umaperekaso ndalama ukatiza ku Islamic Center ndi mwana wake amtenge munthu osauka kuleperanso kuphunzira chifukwa choti anthu olemera atenganso mbali yayikulu kwambiri kufuna madrasa. Ndiye zinthu zofunikira kwambiri tikamalankhula wanthu aja Chiarabu wallahi amamva kukoma kwambiri komanso amaona kuti awa ndiye abale anga. Tiyeni anazo sitaphunzitsa kuti tikamalankhula wanthu aja atizizechese ndikulikhulupirira munthawi ino mwina ndawuzese zaidi tanguwonjezera ubwino wakupereka kumene tikuwayembekeza nzathu mwina ndayembere soka foni kuti ayamba inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Mashallah. Ile jambo kuna wazee sasa kwamba wazi kiswahili cha wazee kukhulupirira kuti ulipo moyo wina pampepo zaka 100 zapitazo analipo ena osakhala ichi zikamathanso zaka 100 abwera ena osakhalanso ifeyo. Ndiye tikumatema ndikumasusa za nthawi inoyo ziyang'ananso mawa yandikamwalira osati mawa langu chawo koma after this life chichitike nchani osati kudwala tani zichinjo zitha zimene zizi ticho pa moyo uno kupita moyo uwo. Ndiye ena mwa mapulani amene timapanga tendisi timapangazi kumalimbikitsana tizipanga invest mzisiyanasiyana. Ali fundo ina anazayithulanso Sheikh omweyo yonena for example malemu Sheikh Qasim rahimahullahu taala amene anagwira ntchito kuyo monsemu ngati shehe wamkulu woyambirira wa msikiti uno wa Pasalima kwa ndi omweyo sikutinakhala kuwasintha kuti msikiti wina ndi omwewo chakuta. Malemu Sheikh Qasim rahimahullahu taala tingapange bwanji ife kuti tiwayamike ndi kuwachitira zabwino pa zabwino zimene iwo anachita. Sizingatheke kumangitsa msikiti olo kansikiti kakang'ono kukatcha kuti Sheikh Qasim Masjid kuti ndi sadaka jariya yomuyamika shekhe wathu amene adali imamu woyambirira wa pano. Zangati zimenezi kuti tizipanga bwanji appreciate azathu aja. Pali malo ena pali msikiti adaolemba kuti Sheikh Ahmad Didat Ahmad Didat alese mukudziwa. Dawa imene wachita munthu amene uja onse mwanja Zakir Naik aja ndiye nawatero amene aja ndi zipatso za Sheikh Ahmad Deedat. Anamanga msikiti nkutcha kuti Ahmad Deedat Masjid, yani sawabu za msikiti uzi zipita kwa munthu amene anachita dawa imene tinda anachita Karimu Kamwendo, tinda I think ku Blantyre, ku Chiwembe kuti msikiti umachitwa Masjidi Sheikh Thabit Ngaunje, mmodzi mwa Shia akale kwambiri, Sheikh Thabit Ngaunje. Ndi zina mwa ma ideas amene tingamakhale nawo ngati Allah atamalitsekulira. Eni mukudziwa chani, sikuti ukapanga zinthu lisawabu zipita kwa malemu sheyo ndiye kuti iweyo thawabu supeza, ayi. In fact, kumene kundeti kuwayika mbedza yonena kuti nawenso ukadzamwalira wina adzakupulumukira. Mwachitsanzo, kuli ndani amene akudziwa mwaiti kuti ana athu tikamwalira ana athu adzakumbukira kumangitsa olo kugula kako ya pansikiti kuwaperekera atate awo? Akudziwa nda mwina akula wopanda dini, azizangodyerera mangoenda ndi magalimoto basi, akazinja akuiwala. Koma mwina kamene udapereka ku msikiti kaja, msikiti uja anthu agwiritsabe ntchito, akumasa sawabuza kumadani kumabwera kwa iye. Ndiye madanga amene akamapezeka tizitani, tiziyika mmene mwakulapo. Ungathamangitsa panelo imodzi ya mpanda kuti ndipangitsa ka one panel chabe kamene kabasi kakhale ka malemu Sheikh Qasim rahimahullahu taala, basi kamene kakhale ka malemu Sheikh Qasim ndi ambu yanga onse. Ukaphatikiza aliyense sawabu zizimpeza kwa Allah, kulibe umphawi kuti azachepa ndampatsa kuzakwanira. Aliyense ali kumuyika mmenemo, akhala mmenemo. Makurani amene tikumagwiritsa ntchito m'misikiti amatha kulemba mmene muja isale thawabe wakuti wakuti wakuti, yani safu umenewo thawabu zake zipita kwa ujeni ndi ujeni ndi ujeni. Zangati zimene ife sitingathe kumanga msikiti, koma tingathe kupanga contribute zochepa zimene zochepa pa zazikulu zimene zikuchitika, kufika mukochepa kathu mmene muja, ndiye kuti itapeza nawo chani, malipiro ako. Zina tumwa zofuna kuuzana zokhudza ndi kupanga plan pamoyo umene utani ukudzana tsogolo. Ineyo ndilimbikitse kwambiri kuti maganizo amene apitirire mmene mwayamba chonchomo, mapulani amene mwapitirize mpaka na mtsogolo, ndipo malipiro onse amene akupezeka pa bwino wa zachisilamu ndi umene wonena kuti aliyense amene adathandizira, ndiye zili ngati wakankha nawo galimoto imakanika kuyenda, ndiye wakankha nawo kuyalira yapita, sikuti zathera pompo. Konse kumene aziyenda anthu amene aja, amene wachititsa kuti iyende nami anakankhacha, mwayipesera amene anakankhacha, olo atabwera udzakankha ina anambala 2, koma adziwe kuti kumene ayikankhira kuja kuli woyambira amene adayikanka koyambira kuti ikafike pamene paja. Ndiye zimakhala thawabu zoyenderera, chain, aliyense akumatengapo chani, gawo lake. Anthu imene Allah watipatsa danga, tiyeni tiperekera kwatira. Mwachitsanzo mamontira, mwachitsanzo ana amantha imene nthawi Sheikh Qasim rahimahullahu taala, iwo achakukhala ndi niya yabwino kuti ya Allah, ndikudziwa kuti ine ndikupeza malipiro pano, koma malipiro a dziko lapansi sakwanira, atakupatsa 1 million sakwanira. Ya Allah, mbali ina gawo linalo, ine gawo lino pano pa dziko lapansi, koma gawo linalo ya Allah ndikupereka ngati nsembe sadaqa jari, kuti ndikukongoletsa pa msikiti, ndikusesa pa msikiti. Nkadzamwalira ya Allah, ndiye kuti sawabu zimene azipezabe anthu pa msikiti uno nanenso ndizapeza mmenemo. Innamal a'malu binniyat, ntchito zimatengera malinga ndi niya imene munthu udali nayo. Kumene kuti kulimbikitsana kuti tiyeni tisane, mudzapita ngati zimenezi, ndipo zinthu zambiri mudzaziona kuti ndizovuta ngati sitayambepo chinthu tikuchipanga. Koma taona chongotchula nkhani imeneyi, suyo anthu abwera yawa, abwera waja, abwera wa chongoyamba kungotchula nkhani, anthu sanayambe komwe. So inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah satisintha ife mpaka na ine ake tikhale ofuna kusintha kaye. Muona Allah abwera nkuda kutisintha pa zochitika zathu. Tiyamikire panonse amene mugwira ntchito imeneyi ndi amene akhala kugwira ntchito kuyo konsemu kudzafikira pa nthawi ino, kuti kudzipereka kwanu kumene kukubala zipatso zangati ziti, ngati zimene zizi. Ndipo tikupempha Allah tabaraka kuti tsiku limodzi zaka 100 zikubwerazo tonsefe tikadzasowa muno. Ndimayankhula ndi munthu wina ndimachoka Blantyre, ndiye ndinamtenga amatola njira ndiye olongolako basi mukamba za ndani, tiyamanira kuti Sheikh, taona pano apanga akuti Vision 2063, nthawi yabakiri anapanga Vision 2020, ndiye idapezeka kuti sidaphulekana. Pano apanga Vision 2063, kuchokera pano ndikuti zaka 40 chakuti zili mtsogolomo. Ndiye akunena kuti mukuona zozindikira pamene paja. صل على محمد. صل على Nthawi محمد. imene idzafika nyengo yokwaniritsa zimenezo, amene amapanga pulani adzakhala kulibe, adzakhala iwowo kulibe. Ndikuti ngati zawonongeka sitingayimbe mulandu ifo ali m'manja. Kaya onongaononga pano ino akusiyani kapitizani vision yanu, koma ngati adalongosola chitike njani, ndikuti ubwino wabe udzafikirabe iwo kuti adalongosola zimene zidzakwaniritsidwa. So tikutero kupempha Allah kuti ya Allah, tsiku limodzi anzathu adzakhala muno komanso ali kumayenda chochita ngati brother Saidi mwatuluka mutsingi chonchi zinakwera, koma zili zaka 100 zikubwerazo, zaka 100 osati panopa iyayo, osati panopa ndiyo kazipitani, koma zaka 100 zikubwerazo atakhala chonchi akumayankhula ndi chinyi kwa masiku amenewo. Kodi ife tizidzatchulidwa kuti chani? Tidzakhala tasiya legacy ya mtundu wanji? Anali wankhwidzi, wa milandu, womankangana-kangana, woyambitsa fitina, woyambitsa mijedo, anali chifukwa zonse tikupanga zithunzithunzi kukhazikika. Ana acha kumationa madziwa zimenezo, ana kutijambula zonse zimene kutichitika ngati mmene ife timajambulira zomwe amachita azikulu athu ife tili ana. Tinkadzipa zoti uyu adayamba pali pano, koma nthawi inakeyo ankapanga zakuti uyu adayamba ulungama pane nawo pamphani pano yakuti akuyenda chantchito. Ndi zimene tikujambula, ndi uthenga umene tikusiya umene. Ndiye tikumpempha kuti ya Allah, chonde nafenso mtsogolomo mageneration amene akubwera, ana achina machitu ndi ena otero, adzatitchula ndi maduwa abwino pa nthawi imeneyo chifukwa cha zabwino zimene ife tidadzala mu nthawi ino. Mtumiki alayhi salatu wassalam anati kuti munthu wagwira ntchito yabwino, ndiye wolo utayibisa bwanji, utayesetsa kukwayibisa kwachita kupanga kukumba dzenje pansi patali nokwayigwira ntchito yabwino, Allah amampangitsabe mwamodzi ayione ntchitoyo iwululike kwa anthu, ndicho limene kuti ena atengerepo phunziro kuonjezera thawabu zako. Ndiye chentipikisane popereka moonekera ingakhale zomwe akuyendera pati akudutsa pansalu, akudutsa pansalu, akuti akudutsa pansalu amenewa akudutsa pansalu. Bwanji tipereke mpata wa mafunso ya kuti mamalizike kufika pa mafunso alipo na mafunso. Wa alaikum salam. Kodi zakati imene zaidi ya mbeu katibu wapendako kuperekeni ndiye ukuona nzako kakaimukayo wako tungatenga kumkaila mmeneyo zakati zakati atopereka funso lachipiri anakhala kuti wopereka zakati ngati ya ndalama ija mayi ali ndalama zambiri wolemera kwambiri ndiye mwamuna ake ndiwosakuisa kuti zakati yasangatiro kumpasa mwamuna ake. Wakusena watu hawa wako wapanga zitadika muda wakusena mbali. Zakati ukachikupereka munthu kwamene kuganizirayo, koma zimene zimakhala zabwino zoti ntchito yathu ngati Asilamu tizipanga pamodzi jamaa, ndiye imafika mwaubwino kuti tonse mwachitsanzo tikapereka kuno kumsikiti ikukhala nthawi tsopano yogawa kuno pakuti tipereke kumakuti pakuti tipereke kumakuti pakuti kuti izikhala kuti ikumwazikana bwino ikuwafikira bwino anthu osiyanasiyana. Komabe ndizotheka ndithu pa zakati yako ija kukotola zililipo zipatsako m'bale wanga wakuti osauka, m'bale wanga wakuti ujeni kapena mzanga kapena ndani, zotheka ndithu kupanga choncho. Koma zabwino kwambiri ndizo kubweretsa kumsikitiku kuti tikhale ngati tagawira pamodzi ndicho tizalimbikitseponso pena amene samafuna kupereka zakati ichi. Nkhani yokhudzana ndi mkazi kumpatsa mwamuna wake zakati yake, zotheka ndithu kumpatsa chani, kumpatsa zakati yake mwamuna wake, palibe chovuta iye akati kumpatsa. Monga ndikufotokoza kuti zakati ija chimayenera chabwino kwambiri chomwe isonkhanitsa pamodzi, ikesonkhanitsa muja ndikutani ndikuyigawa kwa anthu oyenerera. Yoti ngati atafuna angatoleka gawo lina wolipereka kusikita kusonkhanitsako, gawo lina nkuwapatsa amuna ake, palibe chovuta china chilichonse. Ikafika m'manja mwa amuna ake ikhala tsopano kuti ndi chake chumacho, ndi iyeyo ali ndi kuthekera kuona kuti achita nacho bwanji. Lero akachitenga ngati chake angathenso kumapanga zothandiza pamodzi, palibe chovuta china chilichonse kupanga zakati zimenezi. Bola iyeyo akhale kuti ali kulamba amene achani osauka, onena kuti sali kulamba anthu amene akuchita eto. Naam. Funso langa lili kwa chairman. Naam. Pakati pa chairman. Naam. Hilo limene ya msikiti kapena show tsogolamo. Funso lachiwiri, ngati ili ya CP rates, ngati kufuzireko kukaunti assembly kuli anzathu amalipira nawo chalichi, ngati kutsira ngati samalipira ifeso sitiyekera chama. Allahu Akbar. Bill imeneyi kwenikweni tikhozera ndi yapamalo pano. Iyi ndi ground rent kwakakava zonse. Imene panga kamva set ndeti yake asema. Amafuna ayankhe. Okay, bwana Sama, funso lanu ndoti bill iyi ikupanga cover malo ano onse around malo onse anzikiti ano ndoti pano ndo Sizingateke uko ndikwira, uko ndikwira. Yakukwira nshekuje. Ngati pangire check kuje plot number iyi kunzikiti kunoku plot number iyi, ukoso plot number iyi, right? Sa iyi ngati ili panzikiti panopa watu wakuti chifukwa chakange pene tikulipira ku city rates, anzatu kwa church sakulipira Roma Catholic, CCAP, machurch ambiri ngatifunzire zimene zonse. Apapa amafotokoza fundo liyofunikira kwambiri kuti akuti plot number ya msikiti yosiyana ndi plot number yachani ya mashopu aja, nde akafufuze bwinobwino kuti plot number yalembedwa pa bill, plot number yalembedwa pa bill akuchaja msikiti kapena ndi ujeni. Nde ngati ikapezeka kuti ndi ya msikiti, ndi akafunsasa kuti kodi machalichi anzathu machalichi akumalipitsa kapena ayi. Ndiye mfundo liyofunikira kwambiri kutheka mwina tikuchajidwa ndalama yonse yalina kuta kuchajidwa. Atiye makanjira kuno akafunsani yawo. Assalamu alaikum. Atiye makanjira kuti ataya foni yawo, amene waitolako awapatse. Mwezi wa Dhulqaada, mwezi wopatulika, amene angaiteye mwezi wopatulika uno. Akulamu ndimaona ngati tazisiyanikaiza tipaseke ndalama. Tafadhali Sheikh. أنا أقول هم ولكن هناك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Swali la kuelezea swali la kesho alhamdulillah. Sheikh wa Sheikh Ibrahim Hamza. Mwina ntambi timagomba Ibrahim Hamza, Ibrahim Hamza kumasafu na anthu ake aziwa kole loli nauzo ndi mali mkozo lako lakayi ya mawu ilibe amabeni nangofika malingati program then nangotambi ndenda kuti ndilakule kuti mwatile kuti awane Ibrahim Hamza amene anayindaka Sheikh Yusuf, Sheikh Muhammad, Sheikh Mahmoud, Sheikh Ibrahim, Sheikh Saad Salah mwana wa Sheikh Salah. Mungu subhanahu wa ta'ala apende kusoma, Allahumma amin. Na maana nimekaji kutimene hawa ndi alendo watu amene sada ndawulira zakamiti moya bana wakola ndi achimene afawa Ibrahim Yesu Ibrahim loka yani Malawi ya kuna ane nada ndawulira amene anatoa zinakuja kwambiri koma sana onesa kuti hapo kuthandiza koma dzulo pamene amakutonera kuti kuja kwambiri ndipo pano ndikuonjeza kuti ndipere 1,500,000 inuyo mukasonke then nauzo ndikaite kuto lilonse. Lero mawa 10:45 andipira foni Sheikh omwewa akutuzana kuti. Basi ndikufuna ndikupatse nkhani yabwino. Anagwiritsa ntchito liwu kuti ubashiruka, ndikupatseni nkhani yabwino. Shekh Ibrahim 500,000 ija Shekh Yusuf apereka pagulu la wanthu inshallah lelonso nthawi imene ingamadzapereke ndalamazo. Izo ndi zimene zinapatsidwa kwa lero kuno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera kwa anthu athu amene atijoyera pano. Ine mwina ndipemphe pang'ono asali anga kunena kuti awawa salatu Chiislamu, ubale waukulu kwambiri pa dini ndeni wa Chiislamu ndiponso ubadana nawo pamwe kakafika mmanga kakutisani kwa malikuwake abale anu mudana ndemukazoti almuslimuna ikhwana, Asilamu ndi abale anga. Sitanena kuti anthu ndabadana nawo wowachemwa ndi akatani, koma ubale waukulu kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndeni wa Chiislamu ndi azatuna wa Chiislamu. Ndiye pali vuto limodzi limene akubapezana nalo kuno kwanza monga ka immigration. Kuli anthu ambiri amene amabwera, kuli ma Chinese, kuli amwenye, kuli azungu, kuli ndani ambiri amene akubwera kumalawi kuno, koma nthawi zonse ngakhale akali makala amangowagwira pafya. Ndiyena muli ndi mwayona kuti boma limene lalowali muli close kwambiri kumene kuti itengeni nkhani imeneyo, chifukwa nthawi ya kampeni 2019 anthu amanena kuti achakwera amadana ndi Chisilamu. Ndiye zinthuzo sakupanga kuti achakwera akupanga ndi immigration. Ife tinena kuti tinkanena kuti achakwera amadana ndi Chisilamu, sisi nanga akupanga ndi achakwera, ndoti ayipitsa dzina la achakwera. Amene mmakonda achakwera, taitengani nkhani imeneyo kuti achakwera akuyipitsirani wanthu ku Asilamu aja, mukhala nawo pa udani waukulu, chifukwa anthu akulimbana ndi Asilamu okhaokha. Pala azungu amene amabwera mission kuchokera ku America, ku Italy, kuti ndi makolona awo, koma sawagwira amene amagwira. Dzana ali ndinapita ku immigration, mukanavoti ndapantha munthu, ndinakankana pamene paja pa ofesi kuja anthu kuyima amene kuti ndikulankhula ndi anthu amene ali, koma ndalankhula kokwanira katatu kachenjeza unena kuti tsiku lina tidzapanga mademo kuno ndazibalawa kumatithandiza. Ndi zimene akupanga anthu awawa ndi zimene akupanga azungu ndi zosiyana. Anthu awawa akukumba Salli ala Muhammad. Sakhala kwa Asilamu kapena kwa Chikhristu, chithandizo nyama kungopatsa kuti aliyense mwaulere, koma akugwira ntchito imene chakuluza ndalama zawo, koma akumagwiranso. Ndeko anthu amene abude kutoza alliance kujakaneneni zimenezi, abude osamangovala mabaleta, koma tithandizeni nafenso kunena kuti chifatu nthawi imene ife timapanga za DPP zija, zina ndiye izi zinangopita kwa anthu unokasayinitsa makalata, koma zimenezi zinapitiriranso Asilamu. Ndiye kwa inu amene lero limuli kumeja mudzaloseso zida, ife tikulozenso chino kuti tinakasayinitsa kwa anthu una tili ku DPP makadeti. Ndiye lero tapate mpata balatu onena kuti tanene kuti alladhina kharaju amene atuluka aja si jamaati ya mzikiti uno. Anthu amene aja ndatangu tupata aone kuti mwina akozo kati nthawi kodi akuchepa anthu abwanji, ndalama isakuyona kuchuluka, tupata auzo kuti jamaati imene ilipo apa payi هذا هو الجماعة العظيمة الذين خرجوا جاءوا من الناس والأجسام الذين amene abwera aja angobwera ku tauni kuno chakula katundu ndani angoswena wapita, ndiye jamaati pachomba zonse ichiro. Ache daima ni kwa executive, yani jama aime daima ni executive. Kapena executive ya Sende pomwe. Tafadhali. Bismillah, bismillah. Palibe ujambula. Wajambula. Azijambula zoona. Anthu awaima haulai hinaka, yani haulai yani سلم عليه. هذا ابراهيم مصطفى. شيخ ابراهيم ايضا. نعم، ابراهيم ايضا. شيخ تشارلز. شيخ صبر. عمر. السلام عليكم. مبارك. مبارك. نعم، مبارك. السلام عليكم. شيخ عبد الله. السلام عليكم شيخ. شيخ كاكو، شيخ سيفو، شيخ عيسى، نعم، شيخ عمر. Mwayiwalenga yakwana. رجعت بكلامي يا شيخ، رجعت بكلامي. لكم. نحن لا نريد أن يتكرر نفس الأمر الذي حدث في بلنطية عندما أخذوا الأرض من عامين تقريبا. Akuti awa chimene amaopa kwambiri kuti chingadzachitike chimene chinachitika ku Blantyre kuja it's about 2 years, pamene malo asilamu amafuna kulandidwa ndi anthu ena chifukwa cha ndalama. Anthu amaliza amene amene. Yakwana yonse, yakwana 1.5, eh? This is 1.5. 1.5, eh? Yeah. Iyi 200, 400, 600, 800, 1 million. Iyi 200, 400, 100,000, which is 1,500,000. ما شاء الله بارك الله فيك جزاكم الله خير. Ndiye mawu onjezera ndionena kuti mawu ndionena kuti kwa amene tinali ndi niya yothandiza ija, ife niya yathu isabwerere mbuyo, tisonkesonke timafuna kupanga tija chingatokhala chiyambi chokoletsa kaya ndi kumpanda timanena kuja kaya ndi chiyani, niya imene ija ikhalepo. Ndisinena kuti aiya kwatsalako tichite tokha, ndikwamene tina ndi niya tiyeni tibweretsebe zimene kwa chairman, sinde kuti abasa ngati apere chipepo chingasumenyano froze iya saguleso froze bwere ibwere ndithu ingathe kutsegulaso makomo ena. Andi tiyamikire kuti izi zimasonyeza ikhlas yamene tikudzipereka. Tikamadzipereka Allah atitsegulira makomo osiyanasiyana inshallah. Jazakumullahu khaira. Okay, yankho la bwana Samali chati Samali yange ndafuna wayankhe apapo, afuna yankhe funso lichi.